Siedzieliśmy przy stole jak co dzień. Nic się nie działo. Emocje nie wrzały, herbata parowała, ściany świeciły czerwienią. Trzymałeś mnie za rękę i podpierając głowę na dłoni patrzyłeś to na mnie, to w przestrzeń, to do swojego środka. I nic się nie stało. Nie było chmur ani wichury, nie szalała burza ani sztorm. Na zewnątrz i we mnie trwała cisza. Zielona jak trawa. Miałam sukienkę w bratki. Zdjęłam jeden but. Moja torba leżała bezładnie jak moje myśli. A kwiatek rósł, mimo że nasze oczy nienawykłe do podobnych widoków nie mogły tego zobaczyć. I było dobrze. I była w tym miłość, co zaczyna się od wichur i od mętów. Potem łaskocze motylimi skrzydłami, a wreszcie siada na ramieniu i tuli głowę do piersi. Łagodna, spokojna, dojrzała. I tak było dobrze. I nie trzeba było niczego. Ani więcej ognia, ani więcej smaku, ani więcej światła, ani więcej czasu, ani mądrości, co paruje jak herbata. Za oknem zwierała szyki szara noc. Słońce już zaszło, chmury opuściły spódnicę. Gwiazdy zaczynały mrugać. A my siedzieliśmy tak w ciszy, bez słowa, bez głosu. Był tylko ten dotyk, jak mleczna pianka. Twoje palce na moim nadgarstku, twoje spojrzenie w moich włosach. I niczego więcej nie szukam. Niczego nie pragnę. Nie rzucam się wir życia. Nie szarpię. Nie miotam. Trwam i trwać będę. Bo jest w tym miłość. Taka, jakiej chciałam. Taka, jaka zostaje. I innej mi nie trzeba. Zresztą, cokolwiek mówią, w cokolwiek wierzą, innej nie ma, innej nie będzie.